Daryl, pregunta serio pa bo, Alaska por usa e machine aki? Well, mi ta kere ku. Mi ta mi ta wak, pasobra mi ta wak tin un ATM machine ki nana, no? E por us'é el, pasobra nos si nos ta pone un potret ki nan riba dje. Well, mi lo invita Alaska pa bin purba di usa e machine aki. Nos wak kon e ta bai. Mi ta Daryl Maxwell, mi ta CEO di IBS Group. Daryl, logro grandi pa boso awe, konta mi. Sí, e ta un logro hopi grandi, ta algo ku nos a bin ta traha riba dje hopi, ya, mas ku dos aña kaba, foral e parti di integrashon di pago tabata difísil, pero nos a logra kuné, dus awor aki pueblo di Aruba tin opshonnan nobo pa por hasi pago i nos bisa empresanan tin opshonnan nobo di servisio ku nan por duna nan klientenan. Kon importante esaki ta pa nos, pa nos inová na Aruba? Hopi importante. Si bo wak rònt mundu, e self checkout ta algo hopi grandi. Na Aruba te awor aki tabata algo kasi bo por bisa non-existent i awor aki nos a nos ta bai ya awor nos a hasi eksistente pa hopi kompania, tur kompania ku ta deseá pa duna e servisio aki na nan kliente nan por duna e servisio aki awor aki. Enton nos ta ofrece servicio full turnkey, dus e cliente, nos bisa e cliente cu ta un compania no tin no di worry pa busca aki, busca aya pa haya diferente cos, tur cos ta bin hunto. Bon, nos ta cuminsa akinan, nos tin un voorbeeld di un loke ta un burger place, nos por pidi nos, nos por kies selecta loke nos kier. Nos por hasi kambio, nos por agrega mas kos si nos kier. Parti di pago. Ora bo bai parti di pago bo ta wak e ta hasi un upsell. Dus den e kaso aki e por hisa e prijs di ticket pa e pa e benta di e negoshi. Un upsell visual ta tin hopi mas impakto ku un upsell dan si un hende ta papia di un upsell. Kaso nos ta bai ku un salada nos ta bai paga. Ta duna nos e cuenta pa wak si tur cos ta bon. Kina nos por kis florin of dollar depende si nos tin un karchi mericano of un karchi rubiano. Of di Hulanda. Hulanda, ya Hulanda. E karchi. Mi nomber ta Natasha Mansour, Senior Sales Technology kinan na IBS Group. Basicamente nos a introduci nos self-service kiosk awe. Ku ta un sistema ku bo por bestel, hasi pago, di biaha, all in one place. E ta algo kompletamente nobo, e ta asistí ban bisa den e self checkout, e ta enhance pa bo ta para menos den rei. Mi nomber ta Brian Gomez. Ami ta data engineer, dus ami lo ta encarga pa mantene e sistemanan ta trahando. Dus cada biaha cu un cliente lo tin un issue cu of Te hasta si nan tin pregunta of te hasta si nan tin manera pa nan bisa, ey bo sa kiko mi no ta comprende con e machine ki ta traha. Ami lo bin pa resolve bo issue of resolve nan issue y tambe purba yuda nan y siña nan con ta traha mas eficiente ki sistema, kiko ta e cosnan cu nan tin cu haci durante e uso durante dia pa dia con pa mantene. Well, mi ta invita tur compania na Aruba Ku ke duna nan kliente final un mihó eksperensia i un opshon mas di pago pa pasa serka IBS òf bo por manda un email pa nos na sales at ibs dot group i nos sales team e ora lo kontak bo pa hasi un assessment i wak kon nos por yuda bo ku un sistema asina aki. Informashon, edukashon i tur klase di move show. Esaki ta Djis pa Informa.